Iano me·a me·chik cheke kitsu sa·ani, 16 November knalo ong·gen, knalo ong·nagipa 11 bajioni. Ia sea donga, 11 bajioni, 12 bajioni ong·gen ne, kantasa indikeming, iano 50,000, first-nade, second-na 20,000, third-na 10,000. Indikeming entry-deachi 600 ra·gen, entry-de 600. Indikeming aro consolation-rangba donga, consolation-rangara sak 15-na 3,000-ko on·gen, aro lucky draw-ba gnang, ticket kingprako rupees 30 ka·eming. First-gipana 5,000, second-gipana 3,000, third-gipana 2,000. Indikeming maikobarang sing·na nanga ong·ode ia ka·mao on·sogimin number-rangoba contact ka·eming sing·atna gita man·gen. Ian biapde Sangkarigre, Tura to Garobadha Road, Garobadha bajar soknastang. Ripengrang da·al ia Sangkarigre cheke kitsu sa·nagipa knal Sonibal, Sonibal 16 tariko cheke kitsu sa·nagipa da·al na·tokrangko wataha, indikeming da·al na·tokrang chu·onge ra·bajana, indikeming knalo knaskang mitam watapgenna, indikeming. Iano organizer-rangba donga, da·o organizer-rang agane on·anggen, badita cheke dal·arangchi kititgen, gimikkon agane on·anggen ne. Niamrangkoba, kitani niamrangkoba gimikkon organizer-rang agane on·anggen, badita cheke dal·arangchi kitita. Indikimingnaba, jemangan angni channel-ko subscribe ka·kuja, channel-ko subscribe ka·e donbo, mainanoba badiaba competition-rango cancel ka·gitikarangko ia angni channel-ni gitaba post ka·erang uetenga aro anga angni Facebook page-koba description-o on·atenga, Facebook page-koba sakantikon follow ka·china mol·moletenga. Badiaba competition-rango cancel ka·gitikako rang·gitik page-rango anga uiatgen. Indikeming da·o an·ching joljol organizer-ni ku·ranganiko badita cheke dal·arangchi on·gen gimikkon knae ra·angna gita man·gen. Indikeming iarangan da·o 16 tariko cheke kitatgipani main organizer-rang da·o nangchongmotgiparangko bang·a bang·gija knae ra·angna gita man·gen. Indikeming na·songni cheke competition-o da·oni gita chekeranga badita dal·arangchi on·gen aro maimaini chekerangchi on·gen agane on·srangna man·genma? Mitela, sing·anina, chinga ia cheke competition ong·atengon, je chekekoba chinga dal·ade chinga meter 1-ko on·gen, aro je chinga chekeni maibade silni cheke tarigipa ong·gen, aro plastic-ni chekeko tarigipa ong·gen, aro je wa·ani chekeko tarigipa iakosan chinga on·aigen. Chinga ia musuri aro majalni net dakgiparangkode chinga iakode on·jawa. Ia chekni net dakgiparangkode on·jawa mo? Indikeming. Indikeming da·o ia na·songni cheke competition ong·atchakgipa biapo ia pokrio na·tok gitchamrangba dongama aro ia chini level-koba agane on·srangna man·genma baditarang chi tua? Mitela. Indikeming ia pokri manchade ong·ja, ian ita kitna tarigipa biapsa ong·animan, inode na·tok gitchamde dongjawa. Indikemina ino songni manderangni agananitode, haida na·jek mangsa manggni dongnaba donga. Ukosan anga uiatenga, indikemina ino chi tuade, bang·e chi tuja. Ja·skunasan badiaia, indikemina kosakchide, unsisa maichim ja·sku sokmanja. Iasan chini tuanide. Chinga iano, ia competition-na chinga na·tok watade, chinga Pangkas na·tokko wataha, aro Rupchanda-ko wataha. Indikemina chinga chu·gimikde chinga 234san chinga Bangalrangko order ka·to, da·alo 234san sokbaia. Unigimin bisong Bangalrang knalo pringni ra·bagen inemina agandakkuenga. Indiba baditana kingking sokbagen, da·oba chingni order ka·gita gitade sokbajan, indiba knalo badita sokbagen, indiba chinga man·a dipetde knalo quintal 1-ko agandapatenga. Unigimin quintal 1-ni haida bisong baditana bate ba komie sokbanaba donga. Ukosan anga uiatenga. Indikimingnaba da·oni gita badiaba competition-rangode prize-rangnaba gaptogijakoba nikna man·a. Indikeming maibakai manderang gapjaoba donsogimin prize-rangkode on·na gita ready ong·aima? Mitela, ia sing·anina. Eben chinga iako ong·atengon chinga tangka paisarangni gita chinga arrange ka·aha. Jedake chinga gapjagenchim ong·oba, manderang sokbajagenchim ong·oba, chinga chingni banner-rango, poster-rango chingni mention ka·a gita, chinga chingni prize donsogiminko chinga gamna gita ba ready-de ong·soaha chinga. De. Indikeming badiaba competition-rangode da·oni gita denggu dakgiparangba bang·bea mo, bajalni na·tokrangko ra·bagiparangba, indikeming bajalni na·tokko ra·bagiparangko maibakai rim·a man·ode ua manderangni kosako maiba ja·ku ga·anirangko dakenma? Chinga je mandean denggu dakemina bajalni na·tokko iano rim·baimina, ra·baimba, je KG-rangko toe prize-rangko man·a ong·ode, uako chinga rim·a man·a ong·ode, chinga uko first prize-ni maibako, tangkako chinga gamatgen. Indakemina jerangan na·tok togiemina toa, ba uan dakgiparangkode je kitrimskagiparangan, cheke kitrimskagiparangan, uamang maibakai chingni check ka·anio, chinga rim·a man·gija, rim·a man·jaode ba cheke kitrimskagiparang rim·e on·na man·ode, chinga ua cheke kitgiparangna rim·e on·gipana chinga dingtangmancha chinga boksisko on·gen. Dakeminaba ia na·songni competition ong·atchakgipa biapo dingtangmancha gari parking ba dake gari donchakani biaprangba dingtangmancha tarisoanirang dongama banobarang? Mitela, ia sing·aninaba chinga gari parking-kode dingtangmancha je pokrini ki·sangon dal·preta parking-rangde donga. Dakemina anga uiatna gita sikenga je ia sorokode saksakoba, bike-koba, ba aro manderangkoba jinma rona gita on·jawa ia sorokode. Maina ia main road ong·a aro ia ramade 80 speed maiba gari salgipa ong·a. Uni gimin ia main road-ode chinga garikoba ba mandekoba rona gita on·jawa. Uni gimin jerangan cheke kitako nina sikgipa donggenchimode ia compound-ona re·bapachina gita anga uamangkoba uiatsoalenga. Okay. Dakeminaba dingtangmancha sing·anirangde dongjana gita dake nikjok, dakeming na·songni competition-ni gimin nisoenggiparangna maikobarang aganatgenma? Mitela, ia sing·aninaba beben chinga iano chinga cheke competition-na re·baenggipa sakantina chinga uiatsona gita sikenga. Beben chinga badiabarangode chinga hala ka·anirangkoba nika. Uni gimin chinga ia hala ka·anirangko chinga jean hala ka·a, uarangkode chinga video ka·emina uakode chinga chingni donsogimin prize-rangko gamatgen. Maina chinga ino re·bagipa sakantinan chinga uiatsoenga, da·alde chinga na·tok quintal 2 kg 34-san chinga wataia. Aro knalo chinga quintal 1-kode agandapatenga. Haida sakantinan chinga chu·ongatna man·janaba donga. Uni gimin je chingni banner-o donsogipa prize-na gapahaode aro darangba hala ka·pajachina anga na·simangko mol·molatenga. Mitela, indakemina je chingni ia competition-o sakanti re·bae chu·sokatpachina sakantikon mitela. Ia raman Garobadha to Tura Road ne, indakeming ia rama sepangon ia aiwa Asinagri dokan sokna skang. Emang ia ne, sepangon sorokni nigamato nikaia, ia poster-rangko nikatgen, Garobadha bajar sokna skang ne. Ian niataibo. Ia gita rama ong·gen, diba gari parking de rangchi on·genkon. Ia niatbo pokri ne, ia sorok sepangon, iwan sorok main road ne. Dakeming ian nikjanani katta dongja, mamung biap rama mesokani katta dongja. Dakeming ia pokriko alamna niataibo. Dakeming da·al na·tok quintal 2 wat ne. Nalo aro watapgenna. Niataibo ia pokriko, ia paksachide mirang donga, diba gari parking de paksachi ong·genkon ia mi donggipani paksachi. Ia pokriko name dake niatbo ne. Ia ka·ma chibak, ia isibak ka·ma, sorok chibak, main road donggipa chibak, diba ia chibakde kosak chi tuja. Aiwa mande batbaenga ja·sku ong·manja ne. Oi, bunang. Iya, kan. Hata durisna. Arekta de, arekta de, arekta de. Oi, hoise, hoise, 15 hoise, besi over hoise. Over hoise, ei dekh na, over hoise, over hoise. Kada, kada. Aru lage. 20. Ya, ya. Aru ekta. Hoise, hoise. De. De, pakadabo. 15, 15, 15. 10, 10, 10. 12, 12, 12. Ian da·al Sangkarigri cheke katchu sa·na na·tok watjok da·al 15 tariko. Dikeming pangkas na·tok wata aro rupchanda wata, dikeming total 234 watjokne. Dikeming ian pangkas aro rupchanda mangmangkosan wataia. Dikeming knalo je su·onggijanade knalo ra·dapbagenna, quintal-sarangko ra·dapbagen ine aganenga.